Puylawo sini kathang Kaitor no hambai takhuk bukhuk hai tini video was song Bahai ke Kaitor bai kaham romjak o topic no tuiwi kok salai wano Bahai ke Kaitor bai kaham romjak abuni uttor abuni answer ke khlai sasa boni musung tui tong ke bobai kaham romjak hunwi joto no sabai mano hingke sing bahai ke boni musuk tui tongnana aboni puila step tamo sing elembakni bising tui no siwani saitoklainai au takhuk bukhuk aboni puila step ungkha poito au sing Kaitor no poito khlainani se nangwa hake elembago Hebrew 11 ni soiwo hai hunwi sing logo poito khlaiyawi khoroksa phano Kaitor ni kha hamrai manya tamni hinba Kaitor ni thani phaine borok bo Kaitor tongo hunwi phia Kaitor no naituknai borok bo bai sokat rojaknai hunwi poito mase ma khlai thai klaibo जों joto khoroksa ni bokhawo khoroksa ni bosago जों Kaitor no poito khlainani sinang aboni bagwi elambago hai hunai saga poito khlaiyawe khoroksa phano Kaitor ni kha hamrai manya hunai जों logo जों poito khlaikha hungkese Kaitor ni samang no logo te siniwo जों Kaitor ni jarise kathang tongo hunai poito ma khlai thai जों Kaitor ni jarise himui mano thangi mano hunai poito ma khlai thai Kaitor se habai nokham no snamo hunai poito ma khlai thai Kaitor se langmano mwthang tongo hunai poito ma khlai thai Kaitor ni jarise जों kha logui mano kasang ke tongui mano hunai poito ma khlai thai au जों poito no sakang khlaina nangrawo takhuk bukhuk जों Kaitor no poito se khlaiya hunke bisas se khlaiya hunke boni musuk tui boni dagi mahai tongui se manya aboro tubu tongmaya abo confirm sini basago Kaitor no poito khlaima baise जों samangbo khlaiwi mano au takhuk bukhuk kubwi no poito khlaiwi samang khlaima baise Kaitor ni samang no जों nubo hake phaidi जों elambago no kokborok no nailai Kaitor no poito khlainai musa ni kok no जों wansolai musa bo bini Israel sarak no Egypt habo gulam khatiwi tongmani yak ni phiogui tubu fro bubagra pharao jole jagui borok no rikfrikha asalo Israel sarok musa no poito chaliya te Kaitor ni thani bo kha beraliya tamo ke musa bo Kaitor no poito khlaimani bagwi borok no sakha takridi krakhe bazadi norok nuknai subayong norok no mwthang na bagwi tini tamo samung khlai norok tini nukmawo Egypt sarok no tei nukphikla hunoi जों lamruma 14 ni 13 o nukha tei bo saijung susuk poito khlaiwi samung khlaima baise sini Kaitor musa no hai hunai dagewo nini Israel rok tujlang kazar tui hakung kran khlai manna tui ke nini raidang no tisadi tei nini yak no tujlang phaising khologui abono khak ne ke khakdi hunai जों lamruma 14 ni surlowo hai जों nukphiwo hai जों nuani kokno wansok laiphinai ulo tamo unai ungya sawi mani wino nowa Kaitor ni kok khnawi bo rungkotor snamkha abongkha poito khlaima baise Kaitor Abraham no rena hanmani a hawa thangdi hunai hanmano Abraham khnamani abongkha poito khlaima baise Abraham ni bihik Sara bo bosa mandi aphano ogo bosa sumani abongkha poito khlaima baise Kaitor Abraham no poteli wifro Abraham busla Ishak no yapharo remani abongkha poito khlaima baise Abraham no
Kaitor bai kokborok jago. Haifano bini bisla khoroksa susukno bo ratharna tiyar tongo. Kaitor bono haiphonai sakha. Isakni bising tui nung bosongmannai. Abraham sawiman sukha. Bo Kaitorno poito khlai sukha. Isakno kothoini mwthangui mano. Hake sana thangkhe Abraham Isakno kothoini kothang manphikha. Aw takhuk bukhuk rok जों पहिला sakang Kaitorno poito no khlaina nangrabo. Poito khlaikha hankese जों Kaitorni samungno bo khlaibo. Abo haikhe no poito khlaibai samung khlaima baise Kaitor bai kaham hunwi romjakbo. Aboni bagai elem bago johon tinni sulo hai hanai sawo. Tamni hinba Kaitor sungsarno asuk hamjakmani bagai bini songdari sajlana rohorkha. Bini sajlano poito khlainai borokbo komoriyawi mwthang khlaibai manna tüikhe Kaitor bono rohorkha hanai sawo. Hake Kaitor bini songdari sajla Jisuno जों poito khlaithang hanai se o sungsaro rohoro. Hake takhuk bukhuk rok जों smai katal bai smai kasam kangnai bono nukha. Borok puila Kaitorno poito khlaikha. Te aboni pore samang khlaima baise Kaitor bai kaham hunwi romjakha. Hake phaidi takhuk bukhuk rok जों Kaitorno chini bebak bukha tongma bai busak tongma bai te chini bebak phan tongma bai poito khlailai wano. Hake phaidi tinoni video asung sithang Kaitorno poito khlaibai hamjaknai takhuk bukhuk rokno ang koina musugo video no subscribe khlaidi share khlaidi tebo Kaitorni hawarnani bagai. Video no khalogoi nai tongnai takhuk bukhuk rokno Kaitor hamari katal khe rethang.